dosa namin sa sembunyi roh alam pikiran namin sa unang lamar tambang dosa namin nalulug na akan nongan namin kundi ni masulud bagasar rohani ganun na sila nanganong naboy upang asahok kami uko na sinuot kolong iyo tungan sasalubog na dosa namin sa sembunyi roh alam pikiran namin sa unang lamar tambang dosa namin manglulug na akan nongan namin kundi ni masulud bagasan rohani ganun na sila ay naman santo rohanku marningon at gadong sakit say paingot ang tingolong magdabot ko na rin parumani sasalubog na dosa namin sa sembunyi roh alam pikiran namin sa unang lamar tambang dosa namin nalulug na akan nongan namin kundi ni masulud bagasan rohani ganun na sila nanganong naboy upang asahok kami uko
carata. Jojo marsau tu debatan. Kamu akadongan na nihaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mau lihat tema di dewata na pasorgon hita di pesta peresmian tugu nioputa opu ujung batu na baban boru raja buku di kiong. Dan habilangan hita asiro tolong mirohana na nilehon na tuhita ganuk. Ragam na taborus sa lilengon alay hatid konot tado dang marpasohotan pasu-pasu na tuak ka na mabahid Jehova si parmahan di goluna. Tapati urmamata ni haporsyot tamarnida hinauli ni pabayanan nay. Marhiti ulaw ta sa dario pesta peresmian tugu ni oputta opu ujung batu na baban boru raja buku. Asa makorhon hasadaw do pasu-pasu ulaw di sude po parana alani maret behita sebukod deno. Dengganay do sonangnay molotuk pungu sa hudulan akka na marhamaranggit tagamon na sida magodang pasu-pasu di nguluna alaniya dorak so tapuk ka partangya nganon tapahohom marohatta tapangido matutuhat ta asa ditupahi ulot ta sararyon go dame doho las niroha martang yang be mahita di rohat tabi. Marhite-hite guar ni di bata ama do guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do guar ni tot di perbanian na tumok palangi do tanoon. Amen. Puji ma Jehova aletor diku. Jalana sarohakku mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehova aletor jalan Ibana do manesa dosa musrina. Ibana do patupahon ang kapabahenan hatigoran. Jala dipatikos uhum tusne angka naninupa. Haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Hasangapon hamuliateo dot hamuliaw mariho ala balgani hasinuroham dihan. Alanita mado hami madok moliate tuho disudi dengan libasam dot asiniroham na godami dihami. Selihom matuhami roha na toku nabadia pikiran na dinggan selihom madamim tuhami lumubi di ulan nami sadaryon pesta peresmian tugu opu ujung batu nababan boru raja buku asa marhite ulan namion takas marsanga po jala tarulilas ni roha doho pasu-pasu sude poparan ni opu nami disaluhuk akaulon na maragami. Jadi na mamuka sa ro ujung ni ulan kami mamatan yang nami marhite anak kahulungan ni Rohan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari
pasada ma rohatta martangyang mahita ali di bata Jehovah manami na marhabang sa di atas ni sa luhut jadi-jadian di tanganmu mauliat mardawan puji-pujian marohanami toho apara di pernakok imatani hari di hari anon alay nungani horahami ujupiak di puno manami bi manipat sa barunginon kami buhay rahami marhay pason taripar tuarinat baru ujung ni Saraminggu nang di polas hodalanan nami di bagasan pangatoyom Tuhan takas di botoho dalam upero hami dak katik kinok salpui marhita kaparapoto dot hata nabenon nami di sadario pamujiot tuho marhita pertanyaan ala di paluas ho jongjong tugu parningotan ima opu nami opu jumbatu opu boru nami boru rajagu dan terbani sulah-sulah nami di hati haut Tuhan ala saluhunne gabi buru hami meraih pason rosya dudung-dudung nami bi taripar binganan nalap pohon hami persea tu asidoroham yak katik kinamangi hutpe toktong do tiroammu ngulunami uli situ tudo parsaranot Tuhan ay di dokoro ina manenggan nai dot sarang nai molotung sa punguan akta na marhaha maranggi di sido au inna hodo Tuhan ida ha persyaon nami di hati hau anani Tuhan di mana ngaha pangiduan nami dak katikin naing roh tuho na pos dorohan nami nauluammu doy ay hodo mual ni pasu-pasu dohot asini roha diakka namangido tuho namangido mahamida todo pammu Tuhan tongos matuhami akan adeng ganito katikki namangihuton pasada rohana bigan upari Tuhan asa saurdot kami di sudia parangulon nami manipung tugijang makatrap tutoro ido motto na pinando punami Tuhan marhin nami sadarion pajiru madi bagasan kami do nasuluro ido elehere dong paidon nami to ditikyon sai tangihon mahami alanya sido tolong diroham dihami jalase sadosa nami do udangi asalam tamahami hasahatan di pasu-pasum tuak kadongan nami hupuji hami maho wala mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asing rohama di hamu doh dame nasiat di mata mata doh nasian anak Tuhan Yesus Kristus amin. Horas ma kita saluhna hatan di mata nagabi ojahan di lasni rohata sadarion kune tamido sian surat ni apostol Paulus na tuhuria Rom di bintu 15 mamuka masan ayat sada sahat roli ayat onom didok songonon alai patut dohita nambar gugui mengaju hagaleon ni akka nahurang guguk jala urang ma tahasiani dirita garuk mahita mabahin halomuan ni rohani dongan laho paningkaton jala paulibihon ainang Kristus pe dang dihasiani dirina songon naidok ni surati lahe tahado tu ahu rehe-rehe ni akka na mga rehe ko ay nasa na tersurat hian bahe puda dihita do ubahe na tersurat asa merpakirimon kita binahen ni habingiton doho pangapulon na dibagasan surati ay diliod di batana puna habingiton doho pangapulon lima Tuhamu hasadaw ni roha samahamu mangihuton Kristus Yesus asa sahata sa suara hamu mamuji di bata jala amani Tuhata Yesus Kristus ima sahakna dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus lumubi di hamu amanami nanami uparan ni opu ujung batu nababan namarlasi roha sadarion di tahun 70-an
sangat betul loh Dewan Gereja Dunia manwarahon mengkampanyekan slogan nama dok Unity in Diversity. Hasadaon di bagasan para singan atau kesatuan dalam kepelbagaian. Allah di Vartikiani masai marak pangalahu namasa antara kulit putih dan kulit hitam lumuri di Afrika, mayoritas dan minoritas. Alani jurang pemisah antara ni nagugo dohuk nagale macaido. Alani itu di slogaton bagaimana kita mengupayakan kesatuan dalam kepelbagaian, kesatuan di para singani. Jalan dia lo marhite slogani marhite kampanye. Jangan pernah mencari perbedaan dengan sesamamu, karena perbedaan itu sudah mutlak terjadi. Alan itu di slogani kui sahamuli bagasan tikyon dadahulan alani akka perpurangan upahin na disuhon hasadaon alani disubli partikian ni pangulun ni hasol naon suara majuhun hasadauni macayong bukwi di tengah-tengah ni pangulun ni hasol naoni ala na percuru sahani. Ternyata kesatuan itu, kesatuan dalam keperbagaian itu adalah kekuatan. Hagugodri mulo bui marsada akan amarasing dari jupanggo hagugod naguhus itu pularo di pamaho ni doho jari-jari tangan tay dah masih gajai do jari-jari tangan on darong nasarupa jalan masih berwarna do jari-jari alani na masih gajai do upahin na bui hita gugu magula kau do tanena alai coba jo mulu sarupa gajai jari-jari tay coba baru tu mulu sarupa gajai jari-jari dia terbatas do hita lahu magula akas lauta dia terbatas do hita lahu magula akas sebuah tuta mulu sarupa do gajai jari-jari alani nagbali do HP masih gajai jari-jari asal hita gugu magula kau lauta itu paulio doi son diibaratkan songo bunga na di taman molohola semacam po kurang go haulio ninin na ala namar macam-macam po abandauli son itu nang akai natan wai dilas rohata di bagasan ombason nak pe atong nuansa putih ala dia tu saruba mo dili baju mulai kan masih gumuril la do anggola kacing jolo adong la kacing puri dan marasing-asing ko nape adong nuansana alay yang gumuril lah marasing-asing ko jalan di situ haulion na ternyata saya itu mau kamu masalah waktu ujung batu nape marasing pe agak ingat amunan wain marasing pe agak provisi munan wain alay ikon utuh munan do saya do ujung batu mau kamu selalu asa itu ngatongan ni lasi rohat itu ngatongan ni hasadaon wae asa kunak mahulat di hari sederiun ni lasi rohai ulu sumoni wala sapu lasi rohai suhu nei rupani gaya seperti kiri aduh tujuan ni ulau nami ni marupani alai posturan nami dihita selalu nabung di bagasan ompason dan ahulan di sederiun nagane hasahatan ni lasi rohat tay molopein main marpungu hita di bagasan dos ni rohata di bagasan hasadaw to sana sadarion alay unang mahulan kita misadarion las ni rohatai alay kumnok tuma yun ang mahulan marhiti hatan ito hatan na kinipahin na rin pasok do hita na margugoy mangadju hagalion ni akan akulang gali lamatan na dito katokan ni parangudur di sabon na poparan ni opusong batong nababan ikut takasto ikut masih tunggu-tungguan saling menopang masih hurupan masih amin-aminan itu atongan di pergulun
asa buhay jupang was ni ruhay tuktong ikon ajuan ni nagugudo akalay sa manok tong was ni ruhay na bagwaon garot mahina mabahin halamuan ni ruhay dong saruhuk na ini tunga-tunga di parmudun ni hasil maun di tunga-tunga di parmudun ya kena mahamaranggi takas ko di suara umar di tubuh dari bagasan mampason nung adong tiruan di bahasa Kristus Yesus di naliyom na di tubuh dari son tahanu tuahu rehe-rehe di akara mga rehiyaw ninna adong pagorbanan bisik nak pidirehi Tuhani lahu patupahun pelubusyo di tunga-tunga di parmudun ya kena hilahuan ni rohana asa jupang wasi rohai asa jupang hasil yauni di tunga-tunga di parmudun ya kena porsia di mana alay manok tunggu di mana lahu kang gahuli di tunga-tunga di parmudun na naing dohong na makitisiani tidak suli agak sudah narik dan bui terjalo di Portibion bui tinggal belum wamang tinggal belum binan alay dihasukuh dengan ko berhidim alay kupos doham mulu bidahu na tingkani baru berdoamu nape tak terjalo di Portibion akau do na tingkani jauh mulu pasu-pasu mahidi-hidi siya akaulomi mulu bidahu na tingkani nak pesoal terjalo di Portibion akaulo na tingkan na tingkani nape direhi humahidi siya ni pos maruham jalong merupas pasu mahidi-hidi siya ni ay nung nagabini mata nagagula akaulo mulu tunga-tunga di pargulong napawaton ditupuk dari bagasan ombason tagas do di mayo naking limay alay dilewde bata na punah habenge do pangapulyo ni matuhamu hasadaw ni roh hasamaham itu mau sorak kami hasadaw ni roh alkiami asa sasuara sahata sasuara hamunin biaya kono muludung dos roha muludung sadar roha pasti do sahata sasuara hidap di barang ahape di tengah-tengah di pargudut tak apalagi kita masamarang muluk sahata sasuara hidap di tengah-tengah di pargudut di sini hagugun na luar biasa di sini haulion na luar biasa di tengah-tengah di pargudut na masamarangki asa di hama manamin na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus marhide ulot tasadarion di peresmian tubuh ni opo usung batu na ban borasa dukuk di hamu sude oparan na ulang mahulan sadarion wasni rohatai alay kumanok tuma wasni rohata marhide na marhasadaon marhide na saling mendukung dan saling menopang jala di sima boy jupak kita akadauli na dengka di tengah-tengah di parmulota asa dapat kita ngambil orang biang dapat para di usung batu na marsikola malo ibana ada yang marsikola ala suang bidana ikun tekas do masyuruba ni di sini lagi saling mendukung asa marhide-hide aku udah tahun kodong manian tubuh di pikiran jelas seorang di tengah-tengah ni pertemuan di tengah-tengah ni peparan ni usung batu minimal adung komisi beasiswa waktu kirim angin songon terbuni laut tersadarun asal ulang Jepang disebut peparan ni opu usung batu na ban dan boy masih sekolah ala daswarung dana HP maloro ibana di sekolah
berwabijam Kodo haroroni salhut siyo leho naringgan luhur na saulibasa na waliutus. Ubasa tayo masiyan na nilomi tuhami belian na gitu po. Saya jalo may gaduan hujus di jalo. Pasu-pasu may jalan ramot. Asa murah cek kami belianon. Pati pun kono harajau mo. Ito nga tungan ihuriam roho di ortibion. Buhay maruhanami mat hite-hite totlim. Asalam udah dahami gudang siyo leomi tuhami. Assalamu kirkir matuk maulia itu mari dehite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Iya manami dari berwajibkan. Saya benar badia makwarmu. Saya roh maharaja. Ya Tuhan sadari yang siapa. Saya sangat semua tersana. Itu saya dengan waktu setelah. Gunakan itu waktunya. Ayo manusia pengaku. Ayo Dilungani asih rohan Tuhan Yesus Kristus. Roh tolong rohan Dewa Ta'ala. Roh persawaran itu dihormati oleh Maha Pusaluhuna. Amin. Horas mahita saluna masih dalam apa mahita yukna di siang musya berat. Udah dulu tapi selamat kepada dia. Perong kebebayan kada berhalangan serta bisa natutuai Dr. Anton kurang adong nahulang tipas tetangga kon nasira satu bal tumibu malu pasaiton nate dosa nata tetangga kon Dr. Anton asa sehat-sehat nasira jadi baik pe asa terpuji Tuhan terbigi hatau terbigi hatau asa terpuji Tuhan marhite namarente hita doho maroddas maroddas pehita di tongan halaman nomor 2 namamuji Tuhan kita dan namamuji nasib kita dan namamuji tubuh kita alai namamuji Tuhan kita marhite na patar pature hinapor di neto tatta ino na tahu dari tikyo jadi siala dos ni rohatta siala dos ni rohatta asta peino kodakta dohon nendeta dos marhatta si mau diate amang pada nabi kamar natapak kami di Solo kamar di Poparan di daun tungok di Sumbatu asa manotor mengadiat kami di tongan halaman nomor 2 badamang motor kami gondang muda padulo kodak sopa badamang ma natapak kami di Solo asa humpuci kami rupa sarap kami Tuhani marhite na mangaliat kami manontor itu adalah mau badang memari kami godang mangaliat godang
lumomiyak anak kota ni parsarahan takas maida botak parsaudian ima tutu asam di rumah do boki bahul-bahul do salongan pirma to dinihita sa luhuna sulebong paran yung punusong batu bersama tu hatta lucu-lucu nang pamongoan ima tutu asasahat solu sahabat tu baktera nunga sahat sadarion diari na rin ganon parlakong limata na riyon tapusi tu hatta marhita na tapature tugo nyo punto punusong batu bersama tu hatta tujolo anon tuktakas mahita sa luhuna horas sa lagabeang mau lihat bari tu hatta amang pada kami nunga sikop kami masih mau sorang dame bedamang mari kami hasahatan laos padomu lo si tio-tio bedamang ma kami mernatapak digukun si paimaon juju si lusat jalanunga niarohon pangalasap sangap do tua nasiana mata di bata songoni dok ngis tua nyukap bakar bisa dia sige nak penabinoto nak salain nama dise no akpiaka ahanami asagukun si paimaon juju si lusat nunga sahatami ahanggimuna ditongan ia alaman nomor 2 pangalas sangat do tua nasian na mata di bata asa dia malak-lak nga dia mau dok nga dia mahatana dia manedok nga takasin na uzu purba takasin na kola takasan manukun batakasam marbawa pengutima dia ham yang dimuna dinaboy hitam marpungo dito nga nialaman na marapang nomor jualon imatuto di pangataran niya na pangataran ni Borong di paribasan ni Naterat di paribasan ni Natua-tua di bongbong nasa Palisina asa takas mauju purba takasa mauju akola nung atakas rajan yang ginami manukun tumakasama hami marboa-boa di sana ni roharami paparan yung punujung batu nung dapat na niluluat dala jupang na jinalakan di paso-paso di batago kami sa luhun na saurdo do kami tuduluk dala saurdo do tuturuan nung di pasahat di batago kami sa dani roha ima dinalaho batupakon tugon yung punami o punujung batu las omma kinari na ulian nilalingan dinamang ito paso-paso siya kamuna hangin nami asa tungang diat pangido hamuna paso-paso na uli do daling kato mata di bata asa tung mata ko prabalano do rato dinami asa tubu marihami ada nabi suk tubu matong dihami puro dia kana patas maroha jalannya ako kami dihami mo na sugod dihamunan kinami asa lamtu sadana di rohanami mulai sa yon sa hatutik ari na lang ro atong tangi mamata di bata di basahat na itu kami pasu-pasu na laho Panginoon mong radya nami tuhami sa luhut na banasugot iya manukun radyay ima hatana dala ima boa-boa na mulai ate manilas ni roha mangido pasu-pasu hamu sa luhut na
merbika semai mardalan songonadian masih tunggu dalam mai asa takas di buah muna manang nahan atas itu taulaunon takas dua buah muaka ahanami Di sana ni rohanami di nama mugar ima dapat ni opunami gabe hubay kami ma tutugu na tiboi asa tungang giat takas sa munang martangiang tu amat tadi bata mati tu muna kata mulai hati matutu jumulu tadok ketutu hakta disakap muna di arinak salpui jala di bagasa tikun merlasiro hamu jala irajumi hamudo dinggen ni basa ni di bata yak kapasu-pasu nang ijalo muna adong doi dok pasi tua-tua dak piga ni siruka dak tapor di bonana dak piga mangulahu di sisongonon siat tabak gabebek kauma merbatu marsusun marrihit marlapis tujulan neron dipangido munai tutugu napatar gabetari da metong dihamu diopungami oputa opurazanauli maa opujung batui totong matong ditangi tuhata dipangido munai ditangyang ngami ahanggi muna narak mertangyang dohita lasro hamuna nangune gabitugu napatar diopujung batui alanima totong dipangido hamu sian ham yak kapasu-pasu di oleh Tuhan matong ipasu-pasu masalu hamu saluna dosro hamtahimuna sada saururat tuturu saururat tudolok tuduluhan nereon pau ne mata jalaido dipangido tu hatai songo jamita nakkan ne batapan ditai ikut saururat do hamu tudolok asa dabot nani duluan jupang mana jinalamu tarida weto ngani nang dibek kamu tugu napatar dia putai opujung batui Idus ni roh tak mau untuk narong di bagasa sahid totong pamalu Tuhan mayat sanggiang balu bohita marsau relasi roha maria iya hita tujuan ni ado suak songoni na di bagasan noktam sarjana SRS2 mulu dong dapur dong itu tu ipatong mai terida metong ditanyak tai dia oleh Tuhan masalu nak kapas pasungate songoni madonon nami di hamu sudia hanami oparan ni ujung batui asal ada dong isi tua-tua madonokku asa terpuluh di si bagading mai di atas ini pengiringan horas mahina tu nama rahanggi jala takas masih pengiringan orang ima tutu asal lomak silujuang lomak sobinawan horas mahul hita na libona di basogi suak songoni nang di tano pasirhani orang ima tutu asa sahak masulu sahak matupatian upasatami so dalam ni las ni rohanami nungalas rohamu ulas ke rohanami di bagasat tikion upasat kami do somo ringgit situ hasara na tirok pani negara mulut sekoni sedia las marwani badan las marotot dimu tujulan di ronate asa somo di mai pe udah lajur pasak mazu tuang kinamete yang duli oparan ujung batu rodo kami atau sopiga anggi muna na siap panyaran lani parzulu untuk semua dia pe parsongsong nami di haroro nami mangido maaf kami tuamu gala-gala si teluk merdawul dagu molo tu harok pe na orang lugi di parsongsong nami tuhat tamana mangabu-labu gabe jadi hang duli kopar disukun ni rahang nakani naung di babak kita memahami puta upujung batu siat tabat natibo di baik kamu gabi di bugar hamu tu batu na bersusut di kuari gabi tunggu oleh ate mak wangi utu na toras na do putai itikin naksal puta patupa tapatura itu punya puta pura zanauni betul mangi hukni Buputta ujung batu di calo kamu dah hang do akka pasu-pasu perbue na buat kami na sosahat do be sahat mano ditikina tu songo dia be akka hang doli na buat terbuat kami palas marohani badan dokter di museum gia mamanupak asini rohani tu hatta tu katikina ingro lamu martabat kasih los roha diamu peparannya aduh jadi di kita peparannya pusangga songo dia be labu terpatu pahami di partikiano ba mangiuk mano di pasar dah
Upudomi perbuin ini na tua na maloron nami songon asa siajur mula-mula jadi si raja idda si raja idda pati nagirgir suruh mahamu dahak salu na naringgas mangalapi asimarawani Tuhan mapo paran labisu mahamu baru na malo martahi matutu asa usur na pagoma di julu ni tapian anak tu dia mo hanay mangalakka sa itu sima na pota persaulian matutu gabi tugu na mangulo may tugu niya putay di hamo hahangduli jala mangi hukma tuhami ang gidolo muna po parang lupusangga asa sahat masulu sahat tuboten ni tigaras lilik kita salu na mangulo sahat may tagabi buhut toras-toras bagi doma tototahan jur mula-mula siya jur mula topa molo tupe sa limangido kami ang parmusik ikot ng mula-mula do isopay pamarang na muna ikot ng mula-mula do sopay Hadi mula hokko sa laut tayo marsopa to mata na martua de bata asa didok nina dua-dua binua tanong liat binatu pinggap pasu disolma ay mga liat dala disolma ay matalo pasu-pasu na siya tuatay ay mawang naulinay
Sa calon kami, maizulod na. Kami. So, imo, dianggi namin.